Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma hína, aguerúma peẽme pene programa. Ñande programa enterovetévape ha'arõva hérava hína Ka'ay ha Doral hermano-kuéra, Pastor Emilio Vázquez, táva Coronel Bogado guive, Departamento de Itapúa, capital de la Chiva guive ajepytasóma penendivéi, ame'ẽvo peẽme peteĩ abrazo rompe espalda opururumbáva, péicha jahareíma hese ñande programa cotidiana aragua ha'éva hína. Ka'ay ha Tora, Juan capítulo 7, jaikéma chupe verso 30 tenonde gotyovemi hína lo mitã, péicha jajepytasóma jahao. Néike lo mitã, penekyre'ỹmíkena ha ojoporepaite jeroviapópe, péicha jaikũmby jahávo ko mba'e porãite. Más 595 985 162 975 ñane pumbyrypopegua lo mitã, edición número 321 de Ka'ay ha Tora, ha'etéma hína. Péicha lo mitã oruka ñande hína imensajitomi kuéra ha mba'e ikatu hag̃uáicha jarresponde chupekuéra jaha ombe'ekatu asy porã. Heta oĩ oñe oñemezclaramo'ã ñande grupo-re. Sí, oĩ heta ipyahúva oĩ ha umíandi jaha jey hese jaguevi'i ha mba'e alguna cosa-pe pero en privado mante la jagueviete jeyta alguno ko'ã oĩ cosa iñepyrũ mante amoite Juan uno guive. Párpe la alguno pe hína no ha'ete pe oku oinupã ykelénto la ñande prédica pero na ani avei hína mba'e ha mba'e he'i tal versículo ha mba'ére tal alguno guevi che Juan uno pe oĩvy. Héẽ, ha jetu'ueteítamo ñaime 7:27 pe ha jaha Juan uno uno pe mba'éko py upéva hína la tema ryke'ykuéra. Si es que tranquilo doce ocho ichupe ha mba'éicha tiko pe katúpe jaenvia peẽme jahávo la ikatúko pejapo lo siguiente ahí la pearma peho otro grupo ha upépe ñañepyrũ Juan uno guive aenviáta che upépe la estudio hína ha la atopa la arrecupera guive hína pero YouTube jarekopaite voi YouTube Pastor Sergio oñeha'ã voi ha oĩmbaite oñepyrũ ndaha'éi voi Juan Juan de la oĩva pe oñepyrũ ñande programa edición número uno guive oĩ hína eguatamína 321 mango hína ha por lo mismo nte ikatu jajapi ja jaike YouTube ha upe grupo-pe ñamboguejy jahao ha este umi karai ñe'ẽme ohenduséva jareko jahecháta mba'éicha jasoluciona upéva ñepyrũ guive aĩ. Ha apéi ñarresponde jaha la pene pregunta upépe. Upéva la ikatu jajapo. O sea, pechavisánte la alguno che aikese peteĩ grupo pyahu de jastudia jey hag̃ua capítulo 1 verso 1 guive Juan. Ha upéicha peje che ha ambyatýta che ñande ha ajapo la grupo. Pene gustáma guive. Ha ñaĩvo peteĩ grupo regular porã ñaikuãpytĩta chupe. Ha mientras pehendu peho upéva ko siete guive mba'éte jajapóta. Che chemoguevi jeýta amoite ala mombyryteigua. Aguyje upéicharamo enterovete péicha pembou haguére pene mba'éva hína la pene akãkotýpe perekomía aje. Propuesta'ikuéra umi iñimportante oĩko ñahendu upéva. Pero si ñañoorganisárõ upéva ndaipuete problema la uno guive ñañepyrũ jey hag̃ua mba'e. Pero el grupo támante upéva, o la programa gui ñandekatuvéima, porque si no aguevi jeýta. Ijetu'úta upéva. Bueno, este, aguyjéke Roe Sergio, elemental hína péva pe YouTube nde rehupíva ñande hína ko tembiapo ryke'y, porque pevíro oĩta omboguejy jey hína py ha la jajapóramo otro grupo upéima nde ñamboguejýta ha upéicha ohendúta lo mitã. Ikatu jajapo jey chugui audio ha mba'e hína, jahecháta hína. Cuestión de organizarse nomás. Apépe oĩ paraguayo ñanerendúva América Central, ay, juelete. América Central, o sea, Grupo América Central. Bueno, Centroamérica gui oĩ hína lo mitã ñanerendúva. Oñemoĩma jekupytýpe ñecomunica'ime kuri lo mitã chendive upe lado. Paraguayo-kuéra ohendúva hína. Bueno, este, en fin, la ha'epáta la grupo-kuéra ág̃a he'íta mba'épe che grupo ndosaludái mba'e. Upéicha che asaludáta ndéma la rohendu hína tal parte, tal tetãgui, umíva si ikatu ja'e, pero mba'éiko repasapáta la grupo-kuéra. Bueno, Aguyjéke avei ñande rapichakuéra omosarambíva ko tembiapo hína redes sociales rupi. Oĩ ombohasa jeýva pe video hína. Techa ra'angamýi omboguevi jeýva omosarambíva nga'u jey grupoháre. WhatsApp-pe oĩ Telegram-pe. Ikatu okomparti jeýva ifacebook-pe. Iñimportante upéva. Bueno, aguyje enterovete, ave enterovete añeñopytyvõ jaha hese hína. Más 595 985 162 975. Pévape japepillamoĩma'erã, pero kasemi og̃uahẽ un ayudami he'i agu, ayudo he'ingo ymaguare. Ndomboúingo che la gobierno la ayudo he'i La pina. Bueno, mba'éiko 7:30 pe ojeguíta hína. Ahechami ápe ñamañami pe ko ñande versión ñamoĩ porã ko'ã pues la ojepuruve hína. Águi olado la oĩta la ñande ñande segui hína la escritura-pe. 7, 7:30. Entonces procuraban prenderle, pero ninguno le echó mano porque aún no había llegado su hora. Paco ha'e he'i rie guatamína ndoutái chupekuéra pe ha'éko 28-pe he'i ombo'e guare hína pe tupao guasúpe aja. Ha'éngo he'i hatã oĩ oñe'ẽ, porque upépengo he'i oñembo'y tupao guasúpe ha hatã oñe'ẽ, ohupi pe iñe'ẽ ha hatã oñe'ẽ. Ha he'i chéve ningo pechekuaa ha peikuaa avei moõguápa. Katu che ndajúi chejehegui aénte, katu upe chembou va'ekue añetetegua. Katu chupe peẽ ndapeikuaái. Ha pe 29-pe he'i, Ha katu che aikuaa porã chupe, pórke chugui ningo che aju, ha ha'e chembou, he'i. Entonces, obviamente, opilla lo mitã la mba'érepa ha'e mávarepa la he'íva. Upévango, por ejemplo, la cualquiera umíva ndaikatúi, umíva prohibido mba'e chupe nde eréta hína aju de parte del Todopoderoso mba'e. Sino era un profeta mba'e o sumo sacerdote, lo que sea, pero chupégui pepillamo'ãi ñakomentamo'ãingo kuri mavave ndo'apói mba'evéramo aja. Ha mba'éicha piko upéva osẽta ou he'i ñande péva ko Ñandejára teete ipu'akapaite upéva ombouha chupe. No, no hay caso ndoroviaiha upévare ko la upe 29 pe 30 pe he'i upévare oñeha'ã hikuái ojagarra hag̃uáicha chupe, omoinge hag̃ua ka'irãime, preso. Katu avave ndikatúi ipojái hese, ne'ĩra ningo og̃uahẽ pe ijaravo, ne'ĩra og̃uahẽ la hora ipojáirõ g̃uarã hese, mavave ndikatúi opoko hese mientras que la nog̃uahẽi la tiempo, la momento establecido por el Padre. O sea, ha'e bajo coordinación del Padre, bajo organización del Padre, bajo el tiempo del Padre. Ndaipói fuera del tiempo mavave ndikatúi ojapo mba'eve hese. La iñimportante ñañemoĩ bajo la cobertura del Todopoderoso allá. Jaobedece, jarrespeta, jaadora, jahayhu, ñamomirĩ, ñamomarã, ñambotuicha ñande Ru teetépe. Ha toe ha'e tojesareko ha ha'e taipojái ñanderehe ha ha'épe iporupietéta ñanemboguata. Upéva ningo la iporã. Upéicharamo hendysypareíta ñanderehe angaipa. Maymáva tapicha aña'ikuéra ha mba'e umía. Hembiapo vaiséramo ñane kóntrape ndoikomo'ãi voi chupe. Ha jaguepermiti umínte voi la ikatúpy. Upéva la ñane esperanza tuichave ñande jarekóva. Jahecháma hína mba'éichapa ta'yramíre avei ha'ekuéra ipojeise ha og̃uahẽ'ỹre itiémpoma omoingese chupe ka'irãipe ha mba'e, ombotratravillase ojokose chupe hikuái, ojurumbotyse chupe hikuái, pero no, ndaha'éi la tiémpo he'i. Cuando no es el tiempo, la misma cosa ñande ryke'ykuéra. Ñande ningo ndaha'éiramo la tiempo mba'e hína la nopermitíramo el Padre ñane rendysypa rei, ñañe'ẽmba rei, ñañeha'ãmba rei, ñande ry'aipa rei nosẽmo'ãi mba'eve avei. Ñantendekuaárã la tiempo ha la ñantendekuaárã la sí ha la no, la papá oñe'ẽrõ, la del Todopoderoso, pe discernimiento, pe don de espíritu, pe upearã ñaikotevẽ la Espíritu Santo jaiko hag̃ua la don de discernimiento, ñantende hag̃ua la situaciones, ogustápa papápe térã ndogustái. Señales ko ñande ñantendekuaárãgui. Ani jajeguia la por emoción, está gobierno oĩta, no, este es señal, me mandó el padre, ya tengo que ir, tengo que hacer, tengo oho ha oiko hese makanada, ndoikói nofuncionái, ofracasa, fuera de tiempo ku'e. Entonces no, hay que entender esas señales, hay que estar sujeto al Padre, y ahí sincronizado al tiempo del Padre también. Iñimportante ko'ã mba'e ja jamosarambi jey jaromandu'a mandu'amimi lo mitãme. Oĩetéma upéicharamo ha pa la oikuáina ave 7, 7:30-pe ja ñaiméramo aja jahecha mba'éicha ndikatúi avave nema ipojái hese. Ha ma'emína ko'ytevéntema pe 31-pe he'i ha hetaiterei ningo pe aty guasu apytégui oĩ maymáva ojerovia va'ekue hese. Ha he'i hese hikuái, ha he'i hikuái upe ou ha'óra upe Mesías, upéva piko ikatúta ojapo ambue mba'eguasu kóa ko kuimba'e ojapoháicha? Ápe he'i, Y cuando la multitud creyeron en él, he'i, y decían, El Cristo, he'i, el Mesías, cuando venga, hará más señales que las que hace este. Ea, sí, mba'éichapa ñamoĩma la convicción he'i. Ha pe lo oĩta oporandu chéve kuri upévape 30 pio ra'e, 31 re. Ápe he'i mba'érepa la gente oñecontradeci, he'i si la oroviáramo hese mba'ére pio he'i la otro Cristo ndouveimaha. Parece que hay contradicción, he'i, en lo que dicen aquí, he'i. Decían creer en él, pero seguían esperándole. No entiendo. Bueno, verso 31. Aunque ya jahecha mba'épa la oikuaa. Guaranípe jaleéma. Ápe he'i, Muchos de la multitud creyeron en él. Hese ojerovia hikuái aja. Y decían, El Cristo cuando venga. O sea, ndaha'éingo la ojerovia hese, pero oha'arõ jey otro Cristo, otro Mesías. Chami Bimbe mba'éichapa he'i ñande hína. Nome'ẽvéima ñande tesakã mba'eve hína. Muchos del pueblo creyeron en él y decían, Cuando venga el Mashiach, hará más milagros que los que ha hecho este. Ha'eténteko la do persona-re oñe'ẽ. Ha'ete la he'íva, bueno, péa la, péa ko kuimba'e, péango ojapo señales mbaretetei. Ha ou ha'óra la otro Mesías piko ojapóta péicha. No, ndaha'éi upéva la he'i, no está hablando de dos personas, sino la ha'ekuéra he'iséva hína péa ha'éma pe Mesías ñande ñaha'arõva hína. Péa, porque otro, otro ndaipóri ojapóva la señal ha'e ojapo haguéicha. Realmente péa cierto. Ñande jaestudiáramo la historia de los falsos mesías que aparecieron en Israel, opu'ã oñakãrapu'ã'imi, oarma revuelta, oarma guerra'i, guerrilla, oguaty unos cuantos gente ojejuka chupekuéra, oñeakatrosa, oñemboveve, ojejuka, oñemokañy ha opa. Mave no. Pero ndaipóri la ojapóva la milagro, te, mba'éicha tiko ko'ã maravilla he'íva ápe hína. Ndaipóringo omoingove va'ekue omanóva, ndaipóringo ombou va'ekue mbujape, pan, térã pirami yvate guive, yvágagui oláo, ndaipóri ningo este ciego umíva ohesape'a va'ekue. No hetaitei mba'éko ha'e ojapo. Las señales oñeñe'ẽ va'ekue guive la escritura-pe. Ha he'i va'ekue la péa la Mesías ndaikatuha ojapo ha'e okumplipaite. Ya podemos decir que, bueno, y la segunda venida pues okumplipaitevéta. Ya hemos hecho ti 90% más ya okumplipaite moĩnte. Pues ndaipóri oĩpy la ojapóva upéva. Ni uno que se presentaron como Mesías, ni uno cumplió lo que él hizo. Ndaipóri. Bueno, entonces nde'íri ápe que oĩha dos Mesías. Porque, bueno, upéva allí aparte ma roñemongeta kuri, explicamos oĩ chupe lo mitãme, oĩti confusión kuri de acerca de mba'e ha'e ontende vai péva, pero nda'eséi ápe pono lo mitã ñamo ñakonfundipa rei. Pero no tiene nada que ver con dos Mesías. Está hablando del mismo Yahoshua, pe Yahoshua reýnte ápe lo ñe'ẽ. Ani ñakañy pévape lo mitã. Porque hese jeýnteko la he'íva. Péango ha'e la oñeha'arõva aréma, péante oĩngo la oúvarã kuri, ndaipóri oĩngo otro ojapóva ko'ã señales, péa ojapóva, péa mante moĩngo la Masías, péante moĩ, ndaiporichéne otro. Péa la, esa era la, esa es la idea central de la fe de la persona aquí, en este versículo. Bueno, eh, jahechami 7, 7:32. Mm. Eh, ha péva che aexplica, aexplica'imi oĩkuri. Nokonveníri ningo chupekuéra, mba'éta ko'ã la oñeoponetei ko'ã oikuaase lo mitã mba'épa la oñeoponetei hikuái la. Bueno, resulta ser que la ¿por qué si los romanos creían? Pero ellos eran gentiles. Los romanos eran gentiles, o sea, los judíos no podían entremeterse, los sacerdotes ni los levitas no podían ellos entremeterse en la fe de los romanos porque ellos no, no eran de la fe de Israel. O sea, acá preguntan si, ¿por qué si los romanos también, si había extranjeros y romanos allí y ellos creían en su dios, los judíos no le, no le, no le molestaban, no le prohibían nada? ¿Y por qué cuando alguien creía en el Mesías los judíos tenían? Porque ellos no se metían con los romanos. Pepillaba. Cuando, cuando no, la ciudadano romano oĩa upéipire cuando interesa chupe, porque oikuaa umi idólatra. Ahora, el problema de los judíos, ellos se metían con los que, siendo judíos, profesaban otra fe, upépe sí. O predicaban otra cosa, upépe sí, dentro de la fe hebrea, upépe pe emoĩ chupe upe fe pejerovia upe entre los judíos hína péa la tema. Entonces ndaikatúi jamoinge ápe la romano-kuéra, o sea, ndaikatúi ja'e, bueno, mba'épe mávape opena hikuái la gentekuéra oroviárõ la Mesías-re si heta oĩ oroviakue otro dioses-pe aĩ la ijapytepekuéra la romano-kuéra, pero ellos eran gentiles. Porque si había alguien que, que era idólatra en medio de los fariseos, en medio de los judíos, no solamente fariseos, en medio de los judíos, estaban violando ley, obviamente ojukáta chupe. Porque estaban, todos los judíos tenían, todos los israelitas tenían que basarse conforme a la Torah. Aunque ha'ekuéra opifia en parte allá ndaha'éi la Torah púrare, pero obviamente iban a aplicar esa ley, porque ese está, cualquiera que cometía idolatría, entonces ohekáta hikuái la forma oelimináta hikuái upévape aja. Entonces, ahechámango mba'érepa. Mba'ére el Mesías entonces no, no, si era un romano, los romanos le iba a liberar al Mesías. Porque según umi romano-kuéra el Mesías mba'eve ndojapói la omerece hag̃ua pena de muerte. Allá. Pero según los judíos sí, porque él, porque según ha'ekuéra, ha'ekuéra omoĩ falso testigo, Yahshua oñe'ẽ vaipa la templo-re, oñe'ẽ vaipa nambrena, ombo'e vaipa desastre. Ha se, se, se hace pasar por hijo, aunque no es he'i. Ese es blasfemia. Entonces ha'e oporandu guare chupe hikuái ojapo guare pe juicio falso al Mesías, oporandu Mesías-pe. La pa'i guasu he'i chupe, ndéiko añete la mba'e ere ndejehe la Ñandejára ra'yha. Ha si chupe, ha'e chupe. Ha upépe he'i nañaikotevẽiva ko'ág̃a testigo he'i ha'éma ijurúipi ho'a he'i. Entonces omondoro gua'u la ijao en señal de protesta, pépe omondoro ha'e ahí. La sacerdote ko nomondorõi la ijao, según la ley. Pero bueno, péva otro tema. Entonces ha'esemínteko peẽme no. Eh, péva ko 7, 7 moõve ndaleíri la che versículo. 7:32 pio ra'épe. Vamos tamañami. Che akãrakuete ja rei Los fariseos oyeron a la gente que murmuraban de él estas cosas, y los principales sacerdotes y los fariseos enviaron, eh, ah no, 31, y muchos de la multitud creyeron en él y decían, sí, el, el Mesías cuando venga hará señales, eh, hará más señales que las que hace este. Bueno, muchos de la multitud creyeron en él. Es importante. Entonces, a mí me preguntaron por qué los fariseos querían detener al Mesías, por qué los fariseos no, no permitían que se crea en él, porque explicaban mba'ére. Ellos estaban en contra, ha'ekuéra la, los fariseos eran los encargados, ¿cuál era el encargado de, supuestamente de la fe, de preparar, de organizar, de, de hablar al pueblo, ombo'e hag̃ua la Torá, pero jaikuaamo'ãingo ha'ekuéra la omondoropaha ahí, ojaypa oĩ ahí. Pero eran autoridades, pues. Entonces, mba'e ojapo ko'ã? Bueno, ya que ko'ã gentekuéra oñe'ẽtei hese, ojeroviaitei hese, ha ndajajokomo'ãi por lo menos. Ndajajokopamo'ãi, péa péa ohóta hese. Pues neimo'ã, la ikatúvape ko hetaitei ojurumboty hivái. Oprohibi ha mba'e chupekuéra ani hag̃ua, ani oĩ ni opronuncia ni héra ni mba'e ha mba'e. Pero hetáma py la gente. Entonces mba'e ocalcula hikuái? Eh, ya, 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 ñaenviána guardia, umi soldado jarahaka ha ikatu hag̃uáicha ipopa'ã hese hikuái. Tojearra chupe, otopa ovénema tojearra chupe hikuái ha togueru. Ya oĩma la orden de captura. Pa jajapóta, pa jajearra vove entonces upéi jahecháta mba'éicha jasoluciona pues. Si no, pues ojeroviapaiteiteítama hese la gente, ya osegieteíma chupe. Ha mba'éichapa ha'ekuéra oheka forma mba'éichapa oipe'áta pégui la Mesías. Upéva la tema hína. Po la mientras que nog̃uahẽi la tiempo ko hasy nunca hínapa. Ha peñesorprendéta oĩna anga pe upe rire anga jaleévo pe parte umi guardia ou jey. Ha'e fariseo kuéra oguapy angaite oguerúta ñande hína ojagarráta hikuái ha ogueru hína jatorturáta. Ha jahecháta mba'e ajapo che. Ou jey ha'ekuéra ponandi ndoguerúi tio la Mesías-pe. Nde okairõ guéigui. Upéva oñamutuvéi hína por lo menos. Ha pe verso 33 vengo he'i, entonces el Mesías dijo, todavía un poco de tiempo estaré con vosotros e iré al que me envió. E iré al que me envió. Claramente, claramente, ápe ndaipóri jajapoitei hag̃ua exégesis ni ja japrofundizaitei hag̃ua ni mba'eve, porque claramente ha'e he'i aha jeýta pe chembou va'ekue rendápe. Naime aremo'ãi voíngo che penendie. Ág̃a ndaipukuvéima péva, ág̃a nda'aréi péva ha che ja aha jeýtama pe chembou va'ekue rendápe he'i. Angaiterã vove hína he'i. Angaitemínema péva che aha jeýta hína pe ndaipukumo'ãi pe chembou va'ekue rendápe. Estaba hablando obviamente del tiempo de su muerte, ¿verdad? O sea que él, él, él mismo decía que no iba, no ndahi'aremo'ãiha voínte. No, no, y sabemos, todos sabemos que él solamente predicó 3 años, 3 años y medio. Pero obviamente ha'e he'i que oho jeytaha la itúva rendápe. Ha upépe upépe ñahesakãma ñande que el Mesías es uno y el Padre es otro. Ha'e oho jeýta itúva rendápe. O sea, dos seres distintos. Bueno. Upéva digo, claro, 30, 33-pe. Bueno, ápe, ápe oĩ pregunta kuri ahasái upéva. Bueno, pévango jaleéta nde anga amotovéma. Péa ese es para más, más adelante ya. Oñepyrũ ramóngo py'ápe. Péango amaña hína 7:33 pe ko oñepyrũ ne'ĩtiko jahechami. Sí, es el mismo, 7:33, apéi estaré 35 pe lo mitã oporandu che. Upépe arrespondéta pe 35 pe g̃uarã upéva. Entonces, tiene que ser para el 35 esta pregunta. Jahejave nde péa. Bueno, entonces ñantende, a ver, según versículo 33, vea ya. A veces soy conte oí, péa ajetrapapela'imi a veces la che pehecháva según la che anotación kuéra ahí, doctor letra he'i chupe. Bueno, Mesías oñe'ẽ ápe que ha'e ojytaha la itúa oĩháme. Ah, péango obviamente está hablando de él como alguien, a ver, he'i, obviamente él está hablando como alguien independiente, cosa que en muchas congregaciones no se aclara. Bueno, ha upévagui la ha'e akuégui, che amigo. Ko'ã, por ejemplo, ñande jaguevíta, ñañepyrũta jaexplica, bueno, achakáta peẽme que el Mesías no es el Padre, mba'e ha'éta peẽme. Achakáta peẽme, Yahshua es el Hijo y Yahweh es el Padre, son dos seres distintos. Pero que tengo que aja Juan 1, 1, añepyrũrã hetaitei versículo aguevípy. Allá. Pero y razón ahí, vea, ontende ha'e allá, opilla pea la, ápe ha'e ojyta la omboguekue rendápe, quiere decir que ohóta itúva rendápe. Quiere decir que él no es el Padre. Entonces, pero lastimosamente no te voy a estar pudiendo pasar en este lugar, en este momento donde atumo'ãi aguevipaite jita. En privado una pejure che ambiata me umi a mi estudio la Trinidad. Realmente, ¿qué es la Trinidad? Sí, va. ¿Quién es el Padre? ¿Quién es el Hijo? ¿Y qué es el Espíritu Santo? Ojo con esta pregunta. ¿Quién es el Padre? Mávapa la Túa, mávapa la Hijo, mávapa la Ta'ýra. Ha mba'éapa la Espíritu Santo? No le suena raro la forma de pregunta ella. Bueno. Pues ikatu ñame'ẽ ndéve peteĩ michĩmi'ĩ pe este pono epyta sin ningún versículo bíblico allá. Pono irrepetitivoitei, Apocalipsis 5, verso 6, 7. Upépe ningo he'i que Mesías ojagarra hague pe rollo de la mano derecha del que estaba sentado en el trono. Ha'éko ndojagarrái animo'ã peje che no, ha'e ojagarra hague la rollo de la mano de, de uno de los 24 ancianos. Que cosa que mucha odefende hag̃ua pe ko postura. No, no, no. Los 24 ancianos no tiene la mano el rollo. Él agarró el rollo del que está sentado. Mba'éicha pio la 24 ancianos juntopa ojo'aripa pio oguapýta teĩ trono-pe. Sentido mo'ãingo umía. Entonces, obviamente ha'e ojagarra la rollo de la mano del Padre. Ha pépe jahecha dos seres oĩ, uno que está en el trono ha otro la ojearra. El león de la tribu de Judá, Yahshua HaMashiach, ojearra la rollo de la mano derecha del que está sentado en el trono, que es el Padre. Dos seres ndajahechái uno entre upépe. Ojo con esto, péa upéi jaexplikáta peẽme en privado péa. Péichata mante. Bueno. Jahechami ikatu ñame'ẽ nde Apocalipsis 5:13. Ha upépe ko he'i voi oaclara voi que Mesías oĩha hína pe Todopoderoso ykére. Sentado en su trono el Todopoderoso allá. Ha el Mesías a su diestra. Jahechami Hebreo 9:24. He'i upépe que Mesías entró en el santuario celestial para presentarse por nosotros ante quién? Ante su Padre, ante el Todopoderoso. Jahecha dos seres distintos upépe. Ha'éko ndarrepetivéima la versículo. Che myakã ndahejaséi chupekuéra ahí la péichante. Hasta ajapijapínte peẽme peteĩ semilla'i upéi ág̃a ñaprofundizáta. Ma'erã ojupi upe, ma'erã ha'e oñepresenta delante del Padre. ¿Para qué se presenta como sumo sacerdote según la orden de Melquisedec allá? ¿Para qué? Ha la respuesta moõ jatopa. Ha ma'emína cha. Péva ko versículo clave ahí kóva ko ma'erãpa ha'e oĩ upépe. Primera Timoteo 2.5. Mba'e he'i upépe? Porque hay un solo Elohim y un solo mediador entre Elohim y los hombres. Reina Valera he'i. Porque hay un solo mediador. Porque hay un solo Dios y un solo mediador entre Dios y los hombres. Jesucristo hombre he'i. Un solo mediador. ¿Entre quién? Entre Dios y los hombres. O sea, oĩ peteĩ mediador, oĩ la, el Todopoderoso que es Elohim, más la mediador el Mesías. Mba'e ojapo ointercede omedia mare por los hombres. Tres, tres seres oĩ. Están los hombres, está Elohim y está el mediador que es el Mesías. Vemos ahí entonces que el Mesías y el mediador son dos seres. El Mesías es el mediador. El Mesías y Elohim, dos seres distintos. Pepilláma hína. Entonces, péichante amoñepyrũta meme para lo, esto es para lo nuevo, para que se van enganchando y ateku opailento ha oikotevẽve versículo. Hetaiterei la versículo bíblico oĩ la ohechakáta nde la. Pero ñañepyrũ amoite péape apena ame oĩna la iduda aja. No es que se contradice. Acá preguntan si cómo en parte él explica y habla de su padre. ¿Y por qué en Juan 1, 1 y famoso, péa ha Juan 10, 3, upéva jahupyty. Juan, ápe ñaime 7 pe hína, ha Juan 10, 10, 30. Bueno, de entender Juan 1, 1. Bueno, ápengo ya oiko oĩ algo porque mba'éta lo oikuaa ápe. Mba'éichata la Juan 1, 1 pe la el verbo he'i Dios he'i ha ko'ápe he'i en esta parte versículo jatopa ha'e oñe'ẽ claramente que independiente ha ndaha'éi ha el Padre. Mba'e la oikóva, ¿por qué hay contradicción? No hay contradicciones. El problema es que se maltradujo la Biblia. Ha upéva oiko la guyryry. Ojetraduci vai la Reina Valera, oñemoĩ vaipa la término-kuéra la este regla gramaticales ojeviola upépe, upéicha nde nde. Amoitépa aexplica hína kuri. Ha jareko hína, ahekáta hína la peikuaasevérõ pe más 595 985 162 975. Ha ñakomentáta upéva achakáta meme la evidencia. Artículo umíva ñande ñamanejárãgui. Umíva oñemoĩ vaipa, la palabra umíva pe he'írõ con, mba'érepa he'i con, quiere decir que oĩ dos. Ndikatúigui la con ojepuru ha oĩ un, únonte. Umíva son reglas gramaticales que hay que respetar. Entonces, la, con la misma, con la misma regla gramatical se puede dar cuenta uno de que el Mesías y el Padre son dos seres distintos. Pero la ndairaháiramo en cuenta las reglas gramaticales eraháramo mala, mala, este, mala explicación del versículo, mala interpretación, ha'ete que el Mesías es el Padre, pero realmente te va a sorprender ndaha'éicha. Ha ápe jahechaka mante algún y hay montón de versículos hay. Pero ha'esemínte peẽme, cuidado con las traducciones al español, no solo la Reina Valera, este, veo también que hay algunas otras versiones también trae lo mismo, donde en Juan 1.1, Juan 1.1.2, pero cuando entramos en el griego y explicamos eso, allá aplicar las reglas gramaticales, ya, ya topáta upépe que dirás, ndaha'eiete la ojetraduci haguéicha. Simplemente pe palabra con ha pe palabra él, umíva ñañatendéarã. Mba'érepa oĩ upépe. Lo mismo que umíva ko oreko peso. Si no ko ha'ete nde jarra lo oĩta nde efirmágui che ko contrato ha nde ehecha la letra umívape donde eleéi ha efirmántema. Tipo upe alento aíngo lo oiko ñanderehe la jalee, ñamaña jahecha la letra upépe ha jakueténtema chupe péva péicha ko nañantendéi. Entonces japu'arã ñaína jajoguia ñañopytyvõ hag̃ua péva pero mitã. Oñetéma, péicha ñamog̃uahẽ japými ñane rembiapo jeýma ko día aragua maymáva oñe'ẽ peẽme penemyangekói péva ko programa Ka'ay ha Torá. Ha'e hína Pastor Emilio Vázquez táva Coronel Bogado departamento de Itapúa guive. Ha'e peẽme jajotopáta ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo jaguepe che ipotáma guive ha ha'ete voi Yahshua HaMashiach rérape tapenderovasa mbarete porã. Hasta mañana, shalom, bendiciones. Pejúna mombyryguáva pehechami che retã, katuetei pejuhúne tory joayhu ha po'a. Ko'ápe jeko ymámi Ñandejára oiko guata ha ipyporépe oheja hetaite mba'e porã. Ha ipyporépe oheja hetaite mba'e porã. Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove, che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve káda ko'ẽ. Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove, che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve káda.